Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu tari. Sai March tarik 29 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Tamenglong, March tarik 28. Rongmei Naga phuam nunc rui Ato Kilonser NSCN GPRN, Hebron khang CAO, Jailat Region, NSCN GPRN Tamenglong tuang through khou rui Jailat Wildlife Sanctuary lam khou zauc kutlou khang zaenghuay kan the. Asai Rongmei Civil Society Organisation, Senior Citizens khatni public leaders guay ta CAO, Jailat, Zeliangrong Region rui consultative meeting kauna conference hall Model Baptist Church, Tamenglong Ward number 3 khou tatkei kanmei khou mi tuang memorandum tei tiilou kan tuang e. Ato Kilonser khang tii kanmei che khou sign sw kanmei phuam nunc tei RNCM, RNSOM, RNLPM, RNCM Tamenglong Longrun, VACC, RNYOM, CSET khatni ZWSAVC kasauh kan e. Jailat Wildlife Sanctuary lam khou NSCN GPRN rui Nehemia Panmei khang NOC issue sw kanmei khatni Lungchaibi Gonmei Kilonser GPRN ta monitor sw khang authorization letter tii kanmei lam khou zauc keylou khang phuam nunc tei rui Ato Kilonser office ta zaenghuay kan e. Jailat Wildlife Sanctuary zaeng rui latlu panuhmei naimei ta tii ningtow datna Indian Constitution tuang Article 371C rui fundamental rights tiiloumei ta thau swlou makmei khatni Indian government rui protocols khou tatkei makna natural resources nai gaymei ta sw kasi khang sw bammei khou hei no objection certificates tiilou kanmei tei neihdak akhat lungc khou null and void ti the twna kau ndauh pat khang demand sw kan e. Phuam nunc tei rui mi tuang projects ta kahaw bammei agencies or group le project ti hei lani makna athung bammei public nunc kakhou latlu panuhmei tuang lungh gaymei nai e twna memorandum khou tei hi kan e. Mi da khou meic guayna tuang government sw bammei GPRN rui Rongmei region khou lat kai pat nuhmei nai bammei ti hei zausinlou makmei ta pian makmei phuam nunc tei rui ndauh kan e. Phuam nunc tei rui Jailat Wildlife Sanctuary, D2, D3 khatni Semix Zone lam khou kage naimei seminar, consultation, public hearings, community tuang experts kazauhna dinc nthanlou mak san mi tuang activities guay ti hei tanna athung bam puni de twna tithay kan the. Mi kumhmei project taanc pat nimei ganv khou kalam tithayloumei thu sw mak nuh makmei taanv de. Mi hei rui mi tuang bam khou lungc bammei nunc stakeholders akhat swna legal rights ta thayloumei kaniw tuang huduan khou rampou swna gangmei tiilou puni twna sa kan e. Aniu rana aniu tuang ningmei tei kadah khang aniu tuang rights nai e. Kummei zaeng rui mi tuang lam khou nchumhmei latzan swlou khang zauc kutlou o twna zaenghuay kan e. Mbuna meic guay tuang government sw bammei NSCN rui Naga tuang ram ti hei nation akhat swna ngaklou khang zauc keylou o twna sa kan e. Imphal, March tarik 28. Silchar, Assam khou rui Jiribam, Manipur kakhou four lane chang kasiamh khang dangka crore 1186.20 sanction sw kan the. Silchar le Jiribam kak tei kilometer 13 daw sang e twna sa kan e. Chang tidai pat khang sinthau bammei project hei rui Assam, Manipur khatni Meghalaya khang connectivity hei tigay mbu thau puni the. Khatni syandui ta lanmei nunc khang nganvna kadaw gaymei tiilou mbu puni the. Mi tuang chang upgrade sw nimei hei rui Imphal khou rui Jiribam to Silchar, Imphal khou rui Jiribam to Silchar, Ratacherra to Kalyan to Jowai to Shillong Road tat kalumei ganv hei raw kei puni the. Mbuna healthcare, education khatni markets khou kadaw chamei mbu thau puni the. Mi hei na ramhna taanv phu bammei nunc khang kachang gaymei khatni economic activities hei gay mbu ku nuhmei naina bam e. Mi da khou central government rui North East khou changpumc tigay mbu thau nimei khou priority louna taanv taanc bam e. Imphal, March tarik 28. Chandel District tuang Liwa Sarai Village Ground khou kaneimei edition Naga Morung tatkei kan the. Naga Morung khou tei Nagaland khatni Manipur khou lungc bammei Nagamei azuh rui guang kazauhlou kan e. Guangloumei guay rui Nagamei tuang ram ti hei ngak nchamlou khang latryan sw kei kan e twna cham tei rui tithay kan e. Mbuna Nagamei ta kalang tiipat khang swmei nunc ta tanna athung bam khang ni latryan sw kan e. Naga Students Federation rui langna tatkei kanmei Naga Morung tei Naga Students Union Chandel khatni constituents units nunc rui host swlou kan tuang e. Kamung khou tei Nagamei leaders azuh rui guang kazauhlou kan e. Mi pang khou tei Dr. Naigulo Krom, Secretary General, NPMHR, khatni Professor Rosemary, Senior Social Activist, kanei rui ni resource person swna kazauhlou kan e. Dr. Naingulu Krom rui Nagas Yesterday, The Odyssey Naga Today, The Crossroad twmei topic khou salou kan e. Kamei rui Nagamei gansu gandai nunc ryanra khangna lungcguang kanmei lam khou salou kan e. Nagamei guay rui administrative umbrella akhatna bangc khou lungc nchamh nimei ti hei thau swlou makmei tuang swnuh mak ge khatni lungning han nuh mak ge twna sa kan e. Professor Rosemary rui Nagas Tomorrow, The Vision twmei lam khou salou kan e. Kamei rui Nagamei nunc tuang lwm gay daihmei hei chabuan nunc khatni alau swmei leaders nunc khou nai the twna sa kan e. Nagamei khou ganvthauh nunc ta chakhwang swmei naimei khou chabuan nunc tuang ningting ta zauc samloumei tuang nai the twna sa kan e. Nagamei guay rui vision nthanna hu tat gut kho tw e thei chabuan swmei leaders nunc khou rui pat ni di the twna sa kan e. Nagamei tuang hu duan thu alau nunc tuang generation khou rui nai the twna sa kan e. NSF President rui zayna Nagamei tuang pupouh dau ram ta ngaklou khang latryan sw nsam kan e. Kumna artificial boundaries rui Nagamei nunc ta kalang tii pat nuh mak ge twna ni ding e. Meic guayna akhatna swna Ravguangc rui tiiloumei rights ti hei ngak bam puni tabui tabui ngam rui Nagamei khatni ram kalang swbak nuh mak ge twna ding gay kan e. Nagamei guay rui history akhatna khou ding nti bam puni khatni meic rammei bangc gut makna nchumhmei khatni chakhwang swmei tei laatow khang karam bam puni twna latryan sw kan e. Imphal, March tarik 28. Manipur government rui arm licence sinmei guay khou kaniw tuang licence copy tei April tarik 11 kum 2025 lungc khou kaniw kaniw tuang police station khou guang submit swlou khang official notification March tarik 28 Friday khou tithay kan the. Notification khou tei District Magistrate A Subhas Singh rui Thoubal District tuang arm licence holders guay tei April tarik 11 lungc khou licence tuang copy tei police station khou verification sw khang guang submit swlou khang order tipat kan e. Arm licence holders guay rui licence copy tei verification sw khang District Magistrate khou submit sw khang tithay kan tuang e. Manipur tuang updated data theilayna active gun licences hei 35117 nai e. December kum 2016 khou tei thu 26866 active gun licence sinmei nai bam tuang e. Governor rui tamei surrender sw dat khang February tarik 20 khou rui March tarik 6 nganv kaganv tiilou kanmei khou tei INSAS rifle, AK series khatni tamei kaza ntangna 1055 hei government khou guang surrender swlou tang kan tuang e. March tarik 28, Myanmar khou bangla tanmei 7.7 magnitude zay kanmei khou mansei 154 thei tang kan the. Kumna mansei 762 rui kabiu kan the. Kumna authorities theilayna thei kanmei khatni kabiumei sing hei mbu ku bam nuh e twna sa kan e. Mi da khou nam kakun azuh thangc tuang cham hei laatow kung bam e twna sa kan e. Bangla tei Mandalay dang khou randiang kan e, kumna Thailand khou nganvna kaisamh kabiumei nai gei kan e. Cham theilayna Bangkok, Thailand khou kaisamh luailou makmei boukei khou rui mansei gaanv tachat thei tang kan the, kumna taanv taanmei gaanv 117 hei building boukeimei lungc khou bam bam the twna sa kan e. Mi lungc khou Myanmar military government rui region charuk khou emergency kau pat kan the. Mi tei Sagaing, Mandalay khatni Naypyidaw kazauh kan e. Myanmar khou cities khatni town panguh khou building boukei gei kan e. Kumna Yangon Mandalay Expressway pum ni bau the twna sa kan e. Mandalay khou naimei tingkum riksakiu takmei iconic Ava Bridge ni bau kan the. Khatni Mandalay Palace Clock Tower hei ni kasi ranv si the twna sa kan e. Mi da khou Bangkok khou taanc nsuangloumei building skyscrapers boukeimei rui mansei 117 thei tangna mansei azuh ta rescue sw khang karam bam e. Bangkok khou metro services guay nthak ngam kan the khatni Thailand Stock Exchange hei kaganv asak tang nthak khang tithay kan e. Bangla zay kanmei khou Bangladesh, China's Yunnan Province khatni Eastern India, Kolkata, Imphal khatni Meghalaya East Garo Hills khou bangla thiu guang tang kan e tiki thei sumei cham thu nai kan mak ge. Kage naimei cham tithaymei. Job vacancy, Salom Healthcare Centre, Longmai, Noney Bazar. Post chan rui Marketing Executive, number of post 1, gaanvmei khang. Qualification BCA or DCA or graduate with computer knowledge. Job description rui field marketing, online marketing, GST filing experience minimum 1 year. Language rui Manipuri, Hindi khatni English. Salary negotiable. Interest naimei candidate rui resume salomhealthcare777@gmail.com ramhmei thei 8132937230 khou tiguanglou nuh the. One Day Legal Awareness Program hei asai March tarik 29, kum 2025 khou tatkei puni. Mi hei District Bar Association Tamenglong under the aegis of District Legal Services Authority Tamenglong rui organize swmei e. Topic rui Lok Adalat, Registration of Documents and Its Effects, the Indian Forest Act 1927 and Wildlife Protection Act 1972. Resource person rui Kalan Gaipou Riamei, Advocate General Secretary, DBAT, khatni AG Chingkhiu Guang, Advocate Counsellor, Family Court Tamenglong. Kaganv rui khwang 11. Kabam rui District Court Building Complex, Tamenglong. Guest cham, Asai March tarik 29 kum 2025 khou tarik 10 khou rui 11 February kum 2025 lungc gas booking swloumei serial number 23995 khou rui serial number 24764 nganv khang nzan puni. Tamenglong tingnai luan. Banrabu tarik 29 kum 2025. Lauthuan kalan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Banrabu tarik 30 kum 2025. Lauthuan kalan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kinglou mak khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui thuanckumei ndauh da re. Asai khang thu hei khou rui cham ngalou the. Ningthou kalou thuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuancku the.